Ja, ja. DFBs. Zamuzande exano, c'è qui un problema no. Ma tongano mande makaratsiratsi za erantany jiaby Panay tavan shirone, ratsara jiaby nadignane Lany fagnaza am toetrino, abojire Ketsy tokony fangalbarakatsika roe na denisa Raka Sady efa tsy lamody mifagnaratsy na tsy nifagna Rake Sa oeky sanao fa tsy rafe Tsy tokony atsika ifampikafe Votonanao zay fa avy tako Sakafonao roza talo Tsy haiko ino problemanao Mahatonganao mandeha mankaratsiratsy za erantany jiaby Panay tavan shirony, ratsara jiaby nadignane Mikaza am toetrinao, izy koa ataoko aminao sambaty anao Mangala onondra, izy koa fa fotsy volondra Koa fa tofoko mangina, sanao ikoma tsy mafoza Ankaratsinao zambadika, za talona kafizinao Lefa defaka agnaranao Ketsy tokony fangalbarakatsika